Холобура туох оонньуулар биир эмэ оонньуута сырдатыаххара? Туох диэн бар Бэйэҥ айбыт. Массовай оонньуулар бааллар. Миэнэ балла туох диэн туох диэн оонньуу бар. Бэйэм айбыт оонньуум бар. Туох диэн туохха үүттээх туйаска диэн тардыһыы тардан ылыы диэн. Ону быалаах тураннар тэйчи уурабын. Ону бэйэ-бэйэлэрин тарданнар онно тиийэн ылыахтаахтар. Ким күүстээх ол күүс ылар буоллаа дии. Аа, бэйэ-бэйэлэрин тардыһаллар диэн. Быаннан тардыһаллар. Маны уунаннар ылыахтаахтар. Вот, оннукунан үс метр тэйчи турарым, онно состоробун икки өттүгэр команданнан. Оннукунан Канат тардыһытын курдук гынан баран. Канат курдук булан биир ики икки эрэ киһи киирэр буолла дии. Андьакай үсүө оонньуулар. Те оонньуулар киириэхтэрэ, миэстэлэрин булуохтара. Онон өссө улахан презентация оҥоруохтаах. Онтон оту учууталлары эмиэ бэйэм методикабын хайыннараарыбын туохтары туох оҥорон туран алтын сааспар туох оҥорбутум. Бастакы учууталлар конкурстарын оҥорбутум. Физкультура, тренердэр, уонна туохтар инструктордарга олор ити туохха алтын сааспын туолбуппар онно кэлин онно конкурска республиканскай конкурс оҥоһуллубута заслуженный учитель диэн онно дьахха элбэх киһи кэлэн кыттыбыта билим олох эрийэ тураллар хаһан иши буолар диэн ону алтын биэспэр оҥором диэбитим аны Интириэһиргээбиттэр. Интириэһиргээн ону хакайыр бу батаар атта онну конкурс ол иһин буоллаана бу учууталлары методически хайыннараһан диэн буолла уонна бэйэлэрин үлэлэрин эмиэ атын дьоҥҥо маннык аһан көрдөрөһөн диэн ол методика эмиэ баар буолтах оҕону эрэ кытта үлэлээбэккэ бу дьону кытта мүллүхханаа тустуллар кытта оччоҕуна киһи киинник хайдар буолла дии вот Оччоҕо эн өбүгэлэр оонньууларын, көрүҥнэрин туһанаҥҥын Паралимпиада тиийиэххэ сөп эбит диэн санаалаах буолаҕын. Сөп эбит. Сөп эбит олох. Тоойдоххуна матаһакалы оонньуулар. Ити мин урут үрдүк үөрэҕи туохха бүтэбитим. Институт физкультуры спорта диэн баар ЮГУга. Онно Николай Николаевич Шамаев диэн баар учууталлаах этибит профессор, доктор наук, андьахайдаах киһи. Ол киһи уонна Портнягин диэн Иосиф Ильич диэн, мин научный руководитель этэ. Онно ити именно хакалы оонньууларга кинилэргэ кинилэртэн угулламмын киирбитим. Онно үөн сылдьаммын. Онно ол оонньууларбынан всероссийскай конкурска эмиэ студенныы дьон даже дипломан буолан турардаахпын. История киирбитим диэхэ то институт кэннигэр. Онно адьахайда учууталларга үөрэммиппин диэммин билигин ону эмиэ ахтабын, саныыбын. Бу дьону көстүбүт ииппин диэн тахтан кэлэн бу новодение кэнтэн кэлэн бараммын баар бу химбир үчүгэй дьоҥҥо маннык көссөн опыт ылан кэннэттэн элбэҕи ыламмын онтугун туһанаммын бу оҕолору таһааран уонна атын учууталларга өссө ол тугу дальше алҕатар буоллаам дии тарҕатар буоллаам дии үлэбин оннук гынаммын бу мин оннук өссө киэҥник тарҕатар санаалаахпын ол иһин буолла миэхэ буоллаана элбэх устудьуон кэлэн барар практикаларын ааһаллар ымыттаах элбэх дьиэбэ ону суруйабын оннук гынан бу бу уосайынан киһи олоҕун устун этэгиллэ тугу барар билбэккэни барар диир курдук диэххэ Тургутуу. Тургутуу барар эбит. Онон буоллаана иһин биир ыарахан кэмнэргэ тостубатах буоллаххынаттан манна баас үөрэ көтөллүүр буолан дии. Тириин халыҥыыр. Конечно, тириин халыҥыыр. Ол ыарахан бириэмэтэ дьэ ол новоденньаҕына кирдик киһи тор тостор дьоннор тостоллор эбит диэн көрбүтүм оннуктары элбэх киһи тостор. Онтон туохтуур киһи иннин диэкки барар киһи аҥаарым еще буолан иннин диэки бардаам дии. Иккиэн сүбэлэһэммит маннык дальше атын атыырга атыннык барыахха, атыннык олоруохха диэн. Ону дьэ кэлбиппиттэн олох кэмсиммэппин. Үчүгэй дьоннору көрүстүм, үчүгэй дьону кытта үлэлии сылдьабын. Онно оҕолорум да үчүгэйдэр, өйдүүллэр, кыралартыы үөтэр буоламмын олох аҕаларын курдукпун. Олох первый класстан үөтэбин. Мин начальник класстарым үөтэбин. Онон надьахайда элбэх оонньуулары пандемия биримитэрми оонньуу киирэн кэлбити төбөбөр туох диэн. Маннык үрэн күрэхтэһии диэн. Ону палаванньа диэн оҥорбутум. Ардьахха үһү оонньууллар оҕолор. Ону үүрэн били күрэхтэһэллэр уонна харбаан иһэ курдук бараллар буолла. Ону күөх туонан оҥорбутум. Үчүгэй баҕай. Уонна буоллаана туох скачки диэн ат. Аттарым обутум, онно аттан үрэн үрэн күрэхтэһэллэр. Ким урут тиэрбит линия ол кыайар диэн. Били тустуктар кумаа тустуктар Аба тустуктар курдук, онну курдук, онну хайыннарбытым, онну оҕолор просто дьахайын оонньууллар, онну вечерок диэн оонньуу тохтаабытым, эмиэ үрэн тохтуугун. Ону ол оҕон хайдар буолла, дыхательнай системата имбиир. Ол аата эн били оҕолоргун кытта үлэлии сылдьаҥҥын көрөҕүн буолар. Көрөн аха. Кинилэргэ туох интэриэһинэйин Интэриэһинэйин уонна били сөптөөх тугу булаатыыбын. Психолог эбиккин дии. Оттон оннук. Психолог буолуохтаах буолчутал. Оттон психолог кэлин бүтэрбитим мин. Кургаҥҥа үөрэммитим. Эмиэ дополнительно хасты үрдүк үөрэ бүтэрбитим. Ол иһин баҕана убузугар кэнними бүтэрбитим. Ол иһин туох киһи үйэтин тухары үөрэнэ сылдьыахтаах. Барыта бараалбакка хайдыахтаах буолла хайа өрүттүөрүн бир хайданыахтаах. Онон бүтүн город Дьокуускай учителларыгар наставникпын физическэй культураҕа. Онон ол иһин баллаана билигин сыалым-соругун диэн оттон спецолимпиада турар төбөбөр билигин. Эвелин данный время спецолимпиада. Ону хайыннарыахтаахпын. Хас сыллаах дедин? Туох спецолимпиадаттан туохтан Үс буоллаҕына 5 сыл буолан баран буола да. Оннук буолар аха. Бу олох сыл гейм буола. Олох аха. Хүрбэттин. Осаны мен хүрбэт сыл бэтим бу спец школаға. Здоровьена качыктаммыт оҕолорго кэлэн бараммын. Аманы соһуйбутум, честно говоря. Олох адьакай туох этэ атын оҕолор буолла дии. Доруобай оҕолор дуу или бу дойуна хаачыстаммыт оҕо дуу олох атыт. Табыллыбат түгэннэр баалар баа Табыллыбат түгэн бар ону өйдөспөт түгэннэр. Ону буолла оҕону өйдөтүөххэ наада отун били ытыыллар им буолар им хотторбут киһин ону өйдөтөн өссө күүскэ үлэлиэххэ өссө атыннык үлэлиэххэ диэтэххинэ өйдүүллэр ону маннык гыннахпытына табыллыа диэн аныскытыгар ылан кыайдаҕына дьэ үүрү күтүбэ буолар олох асыллаан ылааччылар оннук ону ол туохтугун еще баатык поход иин оҥоро сылдьыбытым өссө биир сыл туохтарга химбир любой оскуолаҕа учебка турар оҕолор бааллар учебка туох диэн социальный получный семьялар ыҥыр элбэхтэр биһэ социальный получный семья оҕолор үксүлэрэ итин билиинэстээх оҕолор онно ол оҕолортон талан били оннук ыарахан олохтоох оҕолортон таламмын туох оҥорор этим лаҕыр сатыы сылдьаммыт балааканнан уонча күҥҥэ бараалар этибит ити Покровскай тараагынан урут ити туох баар дии урукку ГАИ поһа онон киирэн уҥа өттүгэр бараммыт онно лааҕырданар этибит сатыы килиэ була барар этибит Өктөмтөн онну үөртэлиир этим онно зоопарканнан онон манан сырдартыыр этим кэпсэтэммин хорук биэрэммин ону босхо киллэрэллэр этэ өйдүүллэр этэ ону бу туох олорун дьаһдьааны диэн ыйыталлар этэ оттон этэр буоламмынык сложный ситуациялаах оҕолор диэн ыарахан көстүбүт оҕолор оннук гынан ол оҕолорун билиин улаатаннар бу кэнники олох көҥүллээбэт буоллар ити баһаар буолар адьака элбэх манна боболлор иннэ боболлор ол иһин бу кэнники олох оҕолорго осены бобу элбээтэ бобу адьака элбээтэ ол иһин киһи атаан тохтаабат таһарбат инне оҕолору ол иһин буолла ити ол иһин быйылгыттан ити дьэ хаҥас оскуола киирдэхпинэ ойуурдаах, массивтардаах үчүгэй. Онно дьэ үчүгэй туох тэрийэхтэ. Оскуола иһинэн лааҕыр. Оскуола иһинэн лааҕыр оҥоруохтаахпын дьэ үчүгэй. Онно именно спорт өттүгэр оздоравливайдыыр оҕолор. Эбэһээтинэ ол спортсмен оҥорбокко өссө оздоравливайдыыр туох эмиэ оҥороору гынабын. Сыалым соругун оннук. Онон самое главное ойуурдаах диэн сөбүлүүбүн халгынаатым буолла дии. Вот. То Осенан киһи үлэлии сылдьаҥҥын билигин өйдөөн кэлэҕин дии. Холобура бу учуутал хамнаһа кыра буолла диэн биир. Урут буола мин туохтуур этим. Хамнаһым кыра буолан өссө түүн өттө грузчиктиин барар этим. Хаччалара түүн өттүөрэ. Оннук гынаммын дьоммун маннык эмээххин кыра оҕолоҕордан оннук гынар этим. Үлэлээбэтэрдэҕинэ онно хаста үлэлиириин этим. Ынтыылайар этим. Онтон кэнники бу Иккиэн үлэлиир буолбут иккиэн оҕолор улааппыттарын кэннэ үчүгэй үлэлииргэ босхо кимнэ кимнэ мэһэйдээбэт таһайдаабат диэн сиэннэрдээхпин биэс сиэннээхпин түөрт оҕолоохпун онон барыта баар диэххэ икки кыыс икки уол. Онон билигин киһи олоххо тардыһыыта баран иһиэхтээх буолла дии. Өссө күүһүрэрдэ. Өссө күүһүрүөхтээх. Мин буоллаана Лига отцов он город Дьокуускай уонна республика аҕаларын түмсүүтүн чилиэнэбин. Олору кытта үлэлиэһэбин. Бириэмэлээх буоллахпына бараммын кырдьаҕастарга баран, кыаммат дьоннорго баран көмөлөһөөччүбүт. Аҕа күрэҕин ыытабыт куорат Дьокуускайга. Онно главного дьыалааччыбын. Онно бу уопсайынан аҕалар бу Дьокуускай куоракка дьаххай күүскэ үлэлииллэр. Бары алдьархай билигин ыҥырык элбээтибит. Тоҕо оскуола аайы совет баар буолла, аҕала кэннэрэ. Олор дьэ күүскэлээн эрэллэр. Билити субуоха дьэр дьоннорго игин көмөлөһөллөр, муус таһааран биэрэллэр. Ол иһин бала бу уопсайынан аҕа иһин биир оскуоланан эрэ түмүктэммэккэ, били туохха эмэ үлэлиибин инник общественный үлэҕэ диэн. Ол иһин буолар этэ жизнь движение диэн хамнаһын диэн. Киһи олоҕун устун хамныы дьахтаах. Хамныы дьахтаах, төһөннө хамныйын, төһөннө айдьаҕын, төһөннө билсэҕин. Онтон тахар бұл үлэ. Балаахпын постоянно илдьэ сылдьабын. Аҕаларым киэнин, оскуолам киэнин. Онон ханнык баар иһэргэ тиийдэхпинэ Россия таһааран тэлэмнэттэхпинэ соһуйаллар бу туох балааҕай диэн ыйыталлар. Аҕала кэнэ. Ол ынтык хаска түһэрэллэр аҕай. Биһи хаха диэн аҕаларым маннык балахтаахпыт. Түмсүүлээх. Оҕолорбутун маннык илдьэ диэн көрдөрөбүн. Аҕалар мен аҕабын диибин. Вот онно кэнэ рекламалаан ылабыт иинанна ол туохха күрэхтэһиилэргэ. Бэйэҥ оҕолоргуттан туйа хатарааччы бар да? Оттон бэйэм оҕолорбуттан улахан оҕолум Егор Щепков такина тамада, тамадалыыр туох преподаватель была дигинен үөрэхтээх, ол гэмэ культура өттүгэр кини. А так оҕо дьон боксаҕа республика миэстэлэһэ дибита, ол гынан спорт өттө барбата. Культура өттө барбыта. Тыкыр буолан була меннук боксалаһа дибита. Онно туох самозанятаһын дьартынар иккиэн морфологка дибиттара. Ытык иэстэрин биэрбиттэрэ. Онтон кыргыттарым буолла эмиэ туох кыыһым физкультурный бүтэрбитэ, улахан кыыһым. Уонна ОБЗР учуутала буолбута, эмиэ бүтэрбитэ. Уонна үлэлэһи дьамарта билин оҕотун кытта олорор. Кинилэр бар дии хаатта. Уонна кыра кыыһым медицина. Ата дьон буолан үлэлии хамсыы дьаллар. Ата дьон буолан үлэлии дьаллар, онон били уже улахаттар буолла дии. Билин иһэннэрим эрэ туһар олорум диэбит куттуттан иһэннэрим улааталарын көрүөх барам. Онно биир олох хынньанар биэрэн бэрин биир участие ылабын диэбит курдук хин биир көрөр иим буолан. Алтан сарыал диэн бытта. Алтан сарыал улахан уолум. Уолуҥ бытта. Биллэр кий булай. Эн тугу холор бу күрөхтэһэ булай. Итиллээчин күрөхтэһэ дьэ олох кыайы бу кэлиэхчэ кэлбэт. Ону дьэ хайдах эн күүс эбэҕиний? Мин балла тохтуубун стимул биэрэ булай. Киниэхэ баллаттан сүбэлэрэ малары биэрэбин. Уонна баллана тактически киирэбит. Тактика диэн бар. Ону Тара киһини туохтур буолан улахан оҕо биэрэҕин ону биле кыайар буолан ону ону биэрэн ол докторанальный уонна туохпутар унтаа киһин биэрэр буоллана онон кини биһин биэрбит туохпутунаар өссө дүү биэрэр буолла дии. Оннук гынан тактически туохтааммыт кыайабыт. Тактическая борьба диэн буолар диэбит курдук. Онон онно буоллана күүс доктурбар көхсүлэн таптайабын. Көхсүлэн таптайабын, онно уһугуннарабын. Туохтаан хаалаллар улахан күрэххэ иисээх дьоннор олох харахтара кылбачыйа алар олох. Били долгуйаллар быһыылаах адьаххай уонна ответственность буолла дии. Онон били миигин эмиэ түһэн биэрэхтэн барбаттар быһыылаах олох. Просто олох хаһыты-хаһыты штанганан дьаллар. Бар уохтарынан. Оннук гынан кыйылар кэлэллэр үөрдэллэр. Кинилэр кыайдахтарына мин үөрэбин, кинилэр эмиэ үөрэллэр. Онон тэбистэҥҥэ оҕо курдук. Уонна то видеолары көрөн аһарбытым, онно маннык штанга тарда көтөҕөллөрү кэннилэрэ турангын Э, кэннилэр тураммын бала көннөрөн биэрэбин. Кэннилэр турам туохтарын тардалларыгар быһаныытын көннөрүн диэн. Уонна сискитин иннин иннин декканнин диэн систерин маннык поправляйдаан биэрэбин токуйан турбатын курдук таран булбатыннар диэн. Аны дьарыккайын ти кыргыттар дьахай бу кэннибири мадьахай күүрдүлэр. Бу тохсус класс оҕолорто хүстиин киллэн тардаллар. Дьакка эбилиннилэр олох первый класста читэлээбит оҕолор. Первый ден үртэм да школа туохха первый класстан, онто алтыс класстан уже мен темирге турарым. Алтыс класстан. Оҕо алтыс класстан турун хөп. Уже онно туох буолла дии. 12 айын оҕо болар. 13-тээх. Оны бэйэтигэр эрэл биэрэриҥ буола да? Эрэл биэрэбин аха. Эрэл эрэллээх буолан наада. Эрэллээх буолан наада уонна олох иннин диэки кэннииттэн барбакка диэн до конца олох киисээт диэн. Вот ол иһин була бу имбир кинилэри буолла маннык ол эрэ буолбакка бэйэм тус-тус туспа эмиэ кыайдахтарына устуруйдатан бараммын кыра подарок оҥортуубун иин. Ол иһин була дьахай стимулланаллар. Наватчыгын дуу? Кыра подарок оҥортуубун. Футболка буолан били күрэхтэһии тугуттан атылаһан бараммын бэлэх уунабын босхо. Ону үөрэллэр аҕай, адьаккай размерный ыйтан барабын. Наватчыгын игин дуу? Оттон улаханным мөхпөппүн мин оҕолору. Улаханным мөхпөппүн, ол гынан баран туохтааччыбын. Сыыһаларын көннөрөөччүбүн. Маннык гыннахха үчүгэй буолар. Уонна атыннык гыныма диэн. Мин эппиппинэн туохтаахтааххынан атыны оҥорбоккун диэн. Атыны оҥороору хаайаллар. Ону интернети буккуйаллар хайыыллар. Оннук гыныман диэн. Онтугаатын мадыгаатын сырабаайдыаххыт диэн. Туох диэн буолла дии. Киһи быччыҥа диэн араһан буолла дии. Ханна эрэ сыыһа оҥордохтон быһыбардаана күрэхтэспэтиэр диир буол киһи. Ол иһин буоллаана киниэхэ сөптөөҕү минэн күүспүнэн көрөн биэрэр буоллаҕына ол эн аһара барбатах Видео турар киһи буолла. Оннук буолла видео турар лемма кинини оннук наставление оҥоробун эрдэттэн настрой гынабын. Оны манта бөттө мөттө оҕус иин диэн көрөр буолтаах. Оннук гынан аха. Онтугатын дьарыктыр буолла. Онтон именно оннук көрөммөн онтон этчиэммин туспа тренажерга систэрин туспа этчиэбин, илиилэрин бычыгын туспа этчиэбин, бэччэктэрин, основном систэри мөлтөх буолар инне олор. Систэрэ дьахха мөлтөх буолар, үксүн олороллор буолла дии. Үсүдэ хаамматтан де хаама хатаан диибин. Хорохто кэлээскэлээхтэрин барсыа туох буолла дии. Систэрэ мөлтөх атахтарынан хаамматтар буолла дии. Ону туспа сөптөөх упражнение биэрэбин эриһиннэ резиновый эспандердарынан. Оннукканан ньымалары туһанабын. Оттон усанан туох оҕолор эрчиллэллэригэр эн бар бар дууһаҕын бартын биэрэр буоллаххына эрэ кэлэр. Эн дууһаҕын бартын олордьу биэрбэт буоллаххына туох да кэлбэт. Көрөллөр буолан да. Көрөллөр. Тобы мунчулар эттэххэ чувствуйдуулар. Чувствуйдуулар ону. Ол эттеринэн хааннарынан маннык чувствуйдуулар эдьэххэ. Эн кинилэргэ үчүгэй баҕараргын. Кыһалларгын. Кыһалларгын, баҕараргын уонна эрэл биэрэбин. Эн хин биир кыайаҕын диэн, эн миэстэлэһэн диэн. Оннук, оннук эрэл бэрдэххинэ маннык дьонун дойуна хачыктаммыт дьонун була дьахай ылынар буоллай дьону. Ото астарын иин хайдах көрө витамин иин диэн көрүллэр. Оттон оскуолабытыгар витаминизация туохтуубут бэрдэрэбин. Мин барастарга бараммын этэбин. Маннык оҕолорго маннык витаминизация наада диэн, онно астарыгар эбии этэ аһылыкта эбии дополнительный биэрин диэн этэбин. Онтон ону иһин тутуһаллар быһыылаах, биэрэллэр. Ол бэйэкэ маннык туу ити иһэллэр дии дьоннор. Бааттарын оннук ман протеин оннуктары биэрбэппин. То дэххана туохтууллар, биэрбэккэлииллэр Россияҕа. Допинг контроль диэн баар. Ону биһи туттарабыт, сертификаттаары буоллахпытына күрэхтэһэр бырааптаахпыт бу российскай уровеньҥа. Хахайри онтоох күрэхтэһиэххэ но онно баллааны уже Барта онно бул анализкаттан буллар дааны башы быдьан аллар бартын. Ол иһин баллаана даже тренери тохтуллар. Ол иһин бартын тутуһуннарабын. Лучше эт уонна туох бульон үчүгэй үчүгэй бульон иһэрдэбит. Оти биһи усена хакарият эппит үчүгэйбит бульона. Бульон бile яһан түһэрден куннук. Биһини мэ яһаннарын көтөҕүллэ алар оттон яһаннарын эн бу яһан кишан диэн онно эн биир түһэттэрэбин оҕолор. Оттон тустукта курдук аҕысты тоҕуста килэн түһэрбэппит. Биир икки килени түһэрэбит. Ол баас баар. Олоххо баар. Ону толуйбат оҕолор эмиэ бааллар. Ыйааһыны толуйбат оҕолор бааллар. Туох буолла дии. Түһэргэ ыарахан буолла дии. Мин холобура урут күрэхтэһэр оҕо сырдан бэйэм алталыы иҥкиллэн түһэр этим. Билим буоллана оннук хатан түһэрбэппин уже аараммын. Саарбы киһи түспэт, тобу кэлин кыһын түстүм. Туохпун расчеммуттан килиэптэри хуохханным, ол иһин түстүм. Вот. Килиэп киһини ыйааны көтөҕөр эбит. Оны килиэп олох иппэппин. Олох иппэккин. Олох иппэппин. Ол ныһымыт, оннук туох эт, он галет биэрэхпин галет үчүгэй. Эми туох була дии. Короче, дорожобой аһылыы бэрдэрбэппин дорожалаах. Ол дорожобой аһылык көтөҕөр эбит яны. Онуттан холобур туох диэн бар була эн ханнык баар тренергэ талан ылар эн бу киһини талан ылыахтаах буолаан Талан була де. Ситиһии результат биэрэ диэн. Конечно. Ону хантах Ону буоллаана мен тохтубун үөрэтэ дьаммын эдэттен көрөһөбүн. Мин физкультура боллам ди. Ону дьиннээх анал тренер буолбатах булам ди. Ону физкультура талабын. Ол физкультура тала бэйэм общественный тренер боламмын таһартыыбын оҕолору. Ону маннык кыра оҕо эрдэҕинэ уже көрөөһөбүн. Билим буоллана үс оҕону көрөн маһдьабын. Уже атахтарын атахтара дысыпалаах оҕолор. Онно оҕолор уже көрдүм. Ол оҕолорум буоллана уже алтыс класстахалары ыламмын уже Эттиэн билин кыраардахтарына оонньуунан эрэ биэрэбин кинилэргэ Ээ, ол оонньото сылдьан көрөҕүн Оонньото сылдьаммын көрөбүн уонна ол именно күүскэ чэйдир оонньууларынан оонньотобун. Уонна алтыс класстаахтарына тимиргэ көһөрөөбүн. Уонна дьэ тимиргэ үлэлиибин. Ону ньыма алдьархай үчүгэй эбит. Үчүгэй эбит. Оттон учуутал Били, оттон уоса учутал диэн уоссай тыл буоллаа дии. Уопсай тыл. Эн санааҕар оттон бэйэҥ көрүүгэр түмүккэ диэххэ хайдах буолуохтааҕый? Оҕоҕо тугу булан көрүөхтээҕий? Оттон учуутал диэн буоллаана туох буолла дии. Аан бастакыннан туох буолуохтаах? Итиллээ үөрэнээччилэрин таба көрөн кинилэри направляйдыахтаах диэн нуучалыы эттэххэ сөп сирдээн биэриэхтээх кини ханна туһалааҕын диэн олору мин ти хороҕолорбун туохха пожарнай киэн киллэртээбитим үөрэххэ онно барбыттара итин көммүт оҕолор оттон олох мүттэ оҕолор буолан начальное правообразование диэн баар онно ыытабын онно үөрэнээт диэн оннук направляйдаан биэриэхтээх аны туран иккиһинэн үтүө киһи буолуохтаах, добрый. Нууччалыы эттэххэ, Эйэҕэс. Эйэҕэс киһи буолуохтаах. Оннук киһи оҕоҕо оҕо ону чувствуйдуур ыраахтан. Эйин чувствуйдаан кыраттан уже хыстар, хысса сылдьар буолар. Оскуола киирдэхпинэ оҕо барыта сүүрэн кэлэр, куба түһэллэр. Ол аата буолла туох буолла дии. Эн ааҕыран үчүгэй буолуохтаах. Кыыра дьэр киһи чугаһа буолла оҕо. Үөрэ сылдьахтаах. Үөрэми. Учуутал. Иннэ диэн. Оттон оҕону уоскутаргар, хайыыргар, конечно, мэник оҕо элбэх. Төһө да хачыктаммыт, хачыктаммыт мэҥэ оҕо элбэх. Ону учууталлар үөрэтэллэр да жестами иин диэн кыратык улаханнык хаҥарыахтааххын, куоласкын улаатынарыахтааххын. Оттон наммаан хаҥата улаатыннардаххына тохтуу түһэллэр аразы. Уларыйар буолла тугун мимикаан уонна хөрэгин көрдөрөр мимикаанан туохтааҥҥын олору туһанаҕын. Улаханнык мөхпөппүн. Мөҕө киһи утары тураллар. Олем буоллаана кинилэри хайгыы түһэн, хайгыы түһэн, о манна кыттыбыт эбиккин. Киһиргэтэн. Киһиргэтэн. Оччоҕуна оҕон дьэ, о дьэн үчүгэй күүстээх баайбыккын илиитин тутан көрөн маан. Күүстээх диэн миэхэ эрчиллэ кэлээр улааттаххына диэн. Оччо дьэ ону дьэ күүтэллэр. Хаһан ылаҕыный диэн ыйыталлар өссө кэлэн иһилиир. Оннук. Уонна туохтааччыбыт маннык кыайан хотон кэллэхпинэ оҕолорго сүһүннэрэмин оҕолорго. Хаамай туох ити үчүгэй. Туохтаххына оҕо оҕоҕо тэнниһин баҕарар буолар. Эмиэ эмиэ үчүгэй спортсмен буолан баҕарар. Уонна ким эрэ учуутал буолан баҕарар, ону направляйдаан бу мин воспитанием бу буолла, учуутал буолла бу көрдүүт дэн бу. Армия баран кэлли бу моряк көрдүүт да бу хайдах физкультурный үчүгэйдэччиллэн бу дьарыктана күүс эбэн маннык буолла Холобурдары оҥорор буолаан. Оннук наглядно. Дьон холобуругар бу. Холобур оҥором. Оны көрдөрөбүн. Оччоҕуна эрэ итэҕэйэллэр. Уонна бэйэм мин бэйэм интернакка улааппыт буоламмын грамоталаахпын еще баҕай. Онно били заведующая уонна басаталлар биэрбит ону бүтэрэ артахпына уже Выпускающий буолан баран эрдэхпинэ туох грамота биэрбиттэр. Саамай дисциплинированный, саамай туох оҕо диэн, активный оҕо диэн. Ону көрдөрөбүн. Мин эмиэ эһэ курдук интернакка иитиллэн таххыбыт киһибин диэн бу. Билигин бу көрөөт бат учуутал буолан Мы одной крови диэбит курдук. Оннук диэбит курдук. Ону дьаххай олох чугас буолаллар. Оны маннык сразу билэбин, албынныыр буоллаана, курдары көрөбүн. Опыт була. Опыт, то опыт өрүллэбит киһи опытырар буолла дии. Албынныыр буоҕу албыннаабат батын уже курдары көрөн этэбин. Төрөппүттэрин кытта хибээскэ сылдьыахха наада уонна постоянно. Оччо үчүгэй. Дьэ, Юрий Иванович, махтанабыт. Эпилбитигэр кэлэҥҥин аһаҕастык кэпсээбиккэр, онуттан этэргэ дылы уустук үлэҕэр өссө төгүл элбэх ситиһиилэр кэлэ турдуннар, оҕолоруҥ, иитиллээччилэриҥ эйигин үөрдэ турдуннар диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онуттан бэйэҥ эппитин курдук иннин хоту туохтан да тарыйбакка хардылаан иһэр буолаҕыт. Махтал. Көрсүөххэ диэри. Оттон күндү көрөөччүлэр эһиэхэ этэбит, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.